Ко Нишеско беше паско тан Црвена звезда ко Ниши пандена е струја. МНВ информација сикавена код ова кај Оманушако дракова беше паско тан Дике напитане е манушенца кола анентане одлуке тарофоро Ниши и тај родена ресоба шо пло проблеми. Аква беше паско тан, шовардеш деветано, бизи струја. Ако хранителски е фамилија ко танко тригутари Србија и сиеш овшелу пинда чаве, а киса и Србија, панч миле чаве пенджаше од никотора центро, баш опоредично смештај тај лепе котора чаве ко Ниш Виолета Благоевич. Ако мануше и си веза, хем ако и тано членик и странка, полазној фундо теби авалепеќе ки буди ки Србија. Нума, оджанди пе, тај коркорокери пе, бутитари песте, исплати не на пекоа гор. Аква си кавджетано ресо котари анкета, котаро сајти транспарентно. Ак на дикена песао резултати, а пенела пе кади со побут котари јек тречина котаро анкетри ме мануша, а раклета не бути племанги паја, а одобором јек исто јек тречина хем прекали странка. Нума веза. Ки Србија башо таа да пене на Аджикерипе бршим, ако југота југоистоко, Аджикерипе грмипе хем побудери бршим. Минимално температура таро втоджико дешу дуј, а максимално таро деш ко северо тај западо джико биш степенија ко југоистоко тари Србија.